Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul khamisu utawi iki ku bab kang kaping 5 fi adabi hamilil qur'ani ing dalem mertelaake pira-pira tata kramane wong kang apal Al-Qur'an. Bab kelima menerangkan tentang etika bagi orang yang menghafalkan Al-Qur'an. Qad taqaddama temen wis tadi dingin apa jumalun pira-pira jumlah minhu saking adabi hamilil Qur'an fil bab ing dalam bab alladzi qabla hadza ing dalam sadurunge ikilah bab bahwa tata krama etika bagi orang yang menghafalkan Al-Qur'an itu sudah disinggung di dalam bab-bab sebelumnya. Wa min adabihi, dan iku setengah saking pira-pira tata kramane hamilul Qur'an. Ayyakuna utawi yen to ana sapa hamilul Qur'an iku ala akmalil ahwali, ing atase luweh sempurnane pira-pira tingkah. Wa akramis syama'ili, lan luweh mulyane pira-pira perkara kang nanggung. Bahwa di antara tata krama bagi orang yang mau menghafalkan Al-Qur'an atau orang yang hafal Al-Qur'an itu adalah dia harus beretika, bertingkah laku dengan tingkah laku yang sempurna, yang baik, yang sopan. Wa ayyarfa'alan yanto ngangkato sapa hamilul Qur'an, ngangkato nafsahu ing awak dhewe ne hamilul Qur'an, ngangkat angkul lima saking saben-saben barang naha kang nyegah apa Al-Qur'an anhu saking ma ijlalan, alasannya ijlalan krana ngagungake dil Qur'ani maring Al-Qur'an. Adalah bagi orang yang menghafalkan Al-Qur'an dia menghindari dari hal-hal yang dilarang karena semata-mata tujuannya adalah untuk mengagungkan Al-Qur'an itu. Wa ayyakuna lan yen ana sapa hamilul Qur'an iku masunan wong kang ngrekso andani iktisabi saking asore pira-pira penggawean syarifin nasi kang mulya awaan murtafian halih ngangkat anal jababirati ngatase sombong, sifat sombong, wal jufati lan sifat kaku min ahli dunya saking ahli dunya. Adalah bagi seorang yang menghafalkan Al-Qur'an dia harus bisa menjaga dari perbuatan-perbuatan yang dianggap tercela, perbuatan-perbuatan yang dianggap jelek. Mutawadi'an halih andap asor sapa hamilul Qur'an, andap asor lil salihina maring pira-pira wong kang bagus, wa ahlil khairi lan ahli kebagusan, wal masakini lan pira-pira wong miskin. Hendaklah bagi orang yang menghafalkan Al-Qur'an dia merendahkan tawaduk terhadap orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik atau orang-orang yang ahli dalam kebaikan dan orang-orang yang miskin, yang tidak mampu. Wa ayyakuna lan yanto ana sapa hamilul Qur'an iku mutakhasyian wong kang khusyuk, dza sakinatan kang duweni ketenangan, wa waqarin
la sakinatin kang duweni ketenangan, wa waqarin lan tegese ketenangan. Ndaklah bagi orang yang penghafal Quran ya, dia mempunyai jiwa yang tenang ya, tidak tergesa-gesa, tidak terburu-buru. Faqad ja'alan teman wis tumeka Abu Hadis an Umar bin Khattab ibn al-Khattab saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu ing sak temene Umar bin Khattab iku kala wis ngendika sapa Umar bin Khattab ngendika ya ma'syarul qurra'i, ya ma'syarul qurra'i he wong pira-pira wong kang ahli maca Quran. Irfa'u ngangkato sira kabeh, ngangkato ru'usakum ing pira-pira sirah sira kabeh. Waqad wadhaha mangko temen pertelo lakum kedue sira kabeh apa atoriku jalan fastabiku mangko padha nyepet-nyepetno sira kabeh, nyepet-nyepetno al khairati ing pira-pira kebagusan. La takunu aja ana sapa sira kabeh yani hamilul Quran iku ayalan wong kang luhur alan nasi ing atase menungso. Bahwa Umar bin Khattab telah mengatakan bagi orang-orang yang menghafalkan Al-Quran, bagi orang-orang yang pandai dalam Al-Quran, dalam membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, dia harus cepat-cepat di dalam melakukan kebaikan. Janganlah dia itu merasa dirinya paling mulia, paling tinggi dibandingkan manusia yang lainnya. Dia harus punya sifat tawadhu. Jangan sampai dia mempunyai sifat sombong, merasa paling mulia dibandingkan dengan yang lainnya. Wa an Abdullah bin Mas'ud, saking Abdullah bin Mas'ud qala was ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud ngendika yang bagi li hamilil Qur'ani ing dawuh yang bagi li hamilil Qur'ani yang bagi prayoga li hamilil Qur'ani keduhe wong kang nanggung, keduhe wong kang apal Al-Qur'an. Apa ayu arifa yanto ngawruhi sapa hamilul Qur'an, ngawruhi bilailihi kelawan wengine hamilul Qur'an. Idan nasu ari kalane utawi menungso iku naimun padha turu sapa annas. Wayanharihi wabinaharihi lan rainane hamilul Qur'an. Idan nasu ari kalane utawi menungso iku muftiruna mokel sapa annas. Wa bi husnihi lan kelawan susai hamilul Qur'an. Idan nasu ari kalane menungso iku yafrahuna bungah sapa annas. Wa bi bukaihi lan kelawan nangis hamilul Qur'an. Idan nasu ari kalane menungso iku yadhakuna padha guyu sapa nas. Wabisumdihi lan kelawan menenge hamilul Qur'an. Dan nasari kalane menungso iku yakhuduna ngomong. Wabi khusyu'i lan khusyu'i hamilul Qur'an. Dan nasari kalane menungso iku yahtaluna sombong. Bahwa Abdullah bin Mas'ud, sahabat Abdullah bin Mas'ud telah mengatakan sebaiknya bagi orang yang menghafalkan Al-Quran dia harus mengetahui ya waktu malamnya ya, menggunakan waktu malamnya ketika manusia atau orang lain itu sedang tidur. Orang lain tidur, dia membaca Al-Quran, dia memahami Al-Quran dan lain sebagainya. Wabinaharihi idzan nasu muftiruna, dan dia harus tahu siangnya itu ketika manusia itu sedang berbuka
dia harus tahu di waktu siangnya. Wa bi husnihi lan kelawan susai hamilul Quran, ketika manusia yang lain itu sedang bungah dia merasa susah, dan ketika manusia tertawa dia itu menangis, dan ketika manusia itu sombong dia ketika manusia itu ngomong tentang hal-hal yang tidak bermanfaat dia diam, ya. Dan dia itu orang yang hafal Al-Quran dia harus khusyuk, ya, ketika manusia itu sedang sombong. Wa anil Hasan bin Ali radhiyallahu qala ngendika sapa Hasan, inna man sak temene wong iku kana ana sapa man qablakum dalem sak durunge sira kabeh iku ra'au ningali sira kabeh Al-Qur'an ing Al-Qur'an ningali rasa ila ing pira-pira surat mir rabbim saking pangerane annas fakanu mongko ana sapa sira kabeh iku ya tadabbaruna padha ngangen-ngangen sira kabeh ing rasail bil laili dalam waktu wengi wa yatafaqqadunaha lan perspen fin nahari ing dalam waktu raino. Bahwa dari Hasan bin Ali radhiyallahu telah mengatakan bahwa seseorang, orang-orang dulu, ulama-ulama dulu, dia melihat Al-Quran itu ibarat surat yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Sehingga karena dia menganggap Al-Quran itu surat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika di waktu malam dia tadabbur mengenai makna-makna yang terkandung dalam Al-Quran, ya. Begitu juga di waktu siangnya dia selalu memahami, merenungkan tentang makna yang terkandung di dalam Al-Quran itu ulama-ulama dulu, ya. Sama halnya seorang ketika dia mendapatkan surat dari orang lain, pasti dia akan merenungkan surat itu yang datang kepada dia. Sama dengan halnya Al-Quran, ya. Apalagi Al-Quran itu ibarat surat dari Allah, sehingga diharapkan mereka itu bisa tadabbur, mengangan-angan tentang makna-makna yang terkandung di dalam Al-Quran, apalagi bisa mengamalkannya baik di waktu malam maupun di waktu siang. Anil Fudail bin Iyad, saking Fudail bin Iyad, qala ngendika sapa Fudail, ngendika yang bagi hamilul Qur'ani, yang bagi para yuko hamilul Qur'ani kedhe wong kang apal Qur'an, apa Allah takuna yen ora ana sapa sira lahu keduhe apa Allah takuna yen ora ana lahu keduhe hamil Quran apa hajatun hajat ila ahadin maring wong suci minal khulafa'i saking pira-pira pemimpin famin dunihim lan saking sak ngisore khulafa. Sebaiknya bagi orang yang menghafal Quran ya tidak hajat, tidak ada keinginan sesuatu pun, ya, kepada seseorang, apalagi kepada para pemimpin, ya, ingin mendapatkan sesuatu imbalan, sesuatu yang berkaitan dengan keduniaan itu. Janganlah seperti itu, mengharapkan sesuatu dari pemimpin. Wa anhu lan saking Fudail aidon halih maneh kala ngendika sapa Fudail menika hamilul Qur'ani utawi wong kang apal Qur'an iku hamilu rayatil islami, wong kang nanggung rayatil islami ing genderane Islam, layam bagi ora prayuga apa ayyal hawa yen to dolanan sapa hamil Quran ma'aman sertane wong yalhau kang dolanan sapa man. Bahwa bagi seorang yang hafal Al-Quran itu dia
adalah membawa bendera Islam. Sebaiknya dia tidak bermain-main ya terhadap Al-Qur'an itu. Wala yashau lan ora ngelalekake sapa hamil Qur'an ma'aman setane wong yashu kang lali sapa man. Ndaklah orang yang hafal Quran itu dia tidak melalaikan Al-Quran itu ketika orang-orang lain itu melalaikan Al-Quran. Wala yalghaw lan ora sombong ma'aman setane wong. Wala yalhaw lan ora ngomong sapa hamil Quran ma'aman setane wong yalghaw kang ngomong sapa man ta'ziman halih krana ngagungake sapa hamil Quran li hakil Qur'ani maring haki Al-Qur'an. Adalah bagi seorang yang hafal Al-Qur'an, dia tidak banyak berbicara mengenai hal-hal yang tidak penting, hal-hal yang tidak ada manfaatnya, yang mana tujuannya itu adalah untuk mengagungkan terhadap Al-Qur'an itu sendiri. Sebaiknya bagi orang-orang yang ingin menghafalkan Al-Quran atau orang yang hafal Al-Quran, dia punya etika, punya tata krama yang baik ya. Yang mana tujuan daripada etika yang baik itu adalah semata-mata untuk mengagungkan Al-Quran itu sendiri ya. Karena Al-Quran itu bisa memberikan syafaat tetapi juga bisa memberikan laknat ya, tergantung orang yang memperlakukan Al-Quran itu sendiri. Kalau dia melakukan Al-Quran memperlakukan Al-Quran dengan baik, maka Al-Quran itu akan bisa memberikan syafaat. Tetapi sebaliknya, ketika seseorang itu tidak memperlakukan Al-Quran dengan baik, maka Al-Quran itu akan memberikan laknat kepada orang tersebut itu. Wallahu a'lam bishawab.